Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Yar baade yián tó ekkán Burmese leká loiyóre hóbor zendán mui icára diyóm. Yián óito fare military media ttú uçí aiccé de hóbor óibo. Uottú gom zin hoóde headline or maze leikké de Mamrar elakattú, Mamra hoóde Mamrar elakattú Mog bagi terrorist ókkolor mora de sásamana ókkol military hókumot asé tíng gorí félaiye, kobza gorí faijje yián hoór. Mamra elakattú Mog bagi ókkolor mora de kissú hátiyar wagaira military ye faiyé, tíng goijjé. En hoiyóre gom zin hoóde headline or maze leikké. Yar nice tuli giyé de tarík óiye de 6 tarík, 12 mac, 2025, aijjar tarík eriya. Nice tuli giyé de aijja Puru hoóde, Kep Puru hoóde, Mamra, Cóngmiyong hoóde zaga hínor dháke asé de Mog bagi terrorist ókkolor, tobong ókkolor gáñthi zin asé, iínoré de aijja sáf gorí félaiye military hókumote. En hoiyóre leikké. Yar baade ítarattú kissú saman ókkol faiyé de hín de asé, ek nombor or maze Mog bagir mora fañssúa, Mog mora fañs zon faiyé. Dui nombor or maze dhoilla bodhoilla hátiyar fañssúa, dhoilla bodhoilla hátiyar fañssúa faiyé. Tin nombor or maze guli wagaira de asé, endilla becá beci faiyé, guli wagaira becá beci faiyé. Sair nombor or maze átbum, átbum faiyé, becá beci átbum ókkol faiyé. Yar baade fañs nombor or maze aró oinno oinno sásamana ókkoló becá beci faiyé. En hoiyóre leikké. Yar nice tuli giyé de lagatar zaga hínor de asé nemi cíling or maze asé, asé de yián zana giyé en hoódde. Aró lagatar zaga hínor maze asé military hókumote elaka sáf gorar maze asé en hoór. Tóile hóboror zoriya zana zadde lama tuloti mari mari de asé, Mamra foijjonto aiccé de endilla dahá zar military hókumote. Óito fare Ankori Mount or maze mari kella yar age de asé hóboror maze uçí accíl de military hókumote hawai line de asé, location ókkol de asé Mount ottú niye goi Mog bagi ókkol hoçé hoçé asé, sín sai sai giyé de asé. Te ei hísabe buzá zadde age zaiyóre de asé Ankori Mount or maze maribo. Edina goto hailla ne fura ekkán hóboror maze uçí aiccé de. Mount or Kyaukpandu hoóde Sitauri Korenti yó de asé, military hókumote fanir line de asé, dhoóñr dhoóñr bom ókkol maijjé, Mog bagi yó marer, en hoiyé de ekkán hóboror maze faa gil. Te ei hísabe buzá zadde military hókumote de asé, lama tuloti de asé, mari mari aite aite, ehón Mamra foijjonto aiccé de endilla dahá zar, Mount ot tó marit fare. Te mor báiyain, Mog morok uadde, zalem military morok, in ehón añárattú eçe bol sora no forer. Óde óde ducmon moredde. Hotá buzón né? Óde óde ducmon ókkol moredde. Mog morok, ya zalem military morok. Óde óde ducmon ókkol moredde, buzón né? Tóile añárattú in loiyóre asé kúci ówa no forer, perecani ówa no forer. Uá bóille de asé ekkán gorí kúci ówa foredde. Allaye sailé de asé, endilla fare, ziíne mili zuliyóre Rohingyare zulum goijjé, genocide goijjé, aijja de asé, taráre tará bazai di Allaye de asé, endilla gorí fare de. In saiyóre de asé, ibrit hásil gorón, Allar hañsé dua gorón, ó Allah, tui endilla faros diya. En hoiyóre mor báiyain, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyóre, hókkan buzi, hókkan goríbolla, nizor Rohingya koumor hókkolla de, nizor koumore goijjé de zulumor bodolalla, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, onora añára bekkúne lethe gorí, hókkor jomaat loi lethe gorí, Arkanor zominor maze asé de, hókkor jomaat ziíne juddo jihad aijja foijjonto jari asé, gorar maze, ítarar loi mili zuli. Yar añí de asé, kempor maze asó de alem ulama báiyain, murubbi báiyain, mastor báiyain, ziíne Islamor dorot rakó, dormo Islamor dorot rakó, nizor wotonor dorot rakó. Añí onorar loi mukáteb. Añí yián tó ekkán video clip di diya, duwá fua. Fuain iín de asé, añí bicí tahakik goríyore buzí faijjí de, iín Rohingya óileyo iín Kiristan. Ítara Kiristan dormo fallai félaiye. Auzubillahi minash shaitan. Iín añár zana mozin óito fare kempor maze. Añí fuain iínoré odin dóri tahakik gorír, e fua e dunúwar uggúa gana lot failam de Englishor maze. Englishor maze gaiyé de híba de asé Kiristan ókkole ítarar e butkánar maze tal baijjai baijjai, gitar baijjai baijjai, baza bazai, endilla oinno oinno de asé accordion ókkol bazai bazai óre ítara e gai gai óre ítara de asé murti fuza goré de. Ítara e fuain iíne gail de, e torana hoó, gana hoó, tarár Kiristan dormor. Ze tarikor maze íin lot faiyé, e fua dunúwe gaádde, añí tarikor lóti fua dunúware tahakik gorídde. Te beci deri óite, baade de asé, tahkik goitte goitte, aijja de asé, goto hailla raitta, e video clip eçé diyé de yián lot failam. Iín fuain de asé, iín Rohingya óileyo, iín Kiristan. Óito fare iín kempor maze. Te fua e dunú fuaine eçé medal bazai bazai ere ki hoódde fúno. Aijja beci kúci lager. Isa duniyar maze aiccé de, Isa alaihissalam duniyar maze aiccé de yiánolla. Isa alaihissalam duniyar maze aiyére duniyar guná, duniyar insanor guná bóle loi félaibolla aiccé de. Auzubillahi minash shaitan. Fuain iíne ki hoódde? Isa alaihissalam duniyar maze aiccé de yiánolla kúci beci lager. Isa alaihissalam duniyar maze aiyére bóle duniyar maincór guná ókkol loi félaibolla aiccé de, auzubillahi minash shaitan. Fuain iíne hoódde torana ibár maze Rohingya zubanot, Rohingya fuainde gaádde, fúno, iín háleke, iín musolman no, ítara Kiristan. Kiristan dormo bodoli félaiye de. Iín Rohingyar fuain. Kempot ya hoçé yián hakik hoi no fari, añí beci tahkik gorí lot fai de yián. Toi hás gorí kempor maze asó de Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, hásatan alem ulama báiyain, zará hókkani alem ókkol asó, murubbi ókkol asó, lekáfora goijjé de mastor báiyain asó, zine din Islamor uzu héyal rakó, din Islamor hédmot goró, nizor wotonor dorot rakó, añí onorálla mukátab bazi ókkol. Añára edde hottú de asé gola fari felaidde aijja hoó bosór óiye, nizor koumore ettefak de unity goríyore, din Islamore basaibólla, nizor wotonor azadire hásil goríbolla. Hé, mui óite loi bout murubbi ókkol duniyaittú de asé aijja fúrai giyói goi. Ei woton, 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 azadi, azadi, koum, koum gorí gorí. Allaye mori giyói de ítarare jonnot nosib gorouk. Bekkúne amin hoó. Mor báiyain, añára enti gola fari fele edde hottú, ar edde hottú, nizor koume de asé dormo bodoli feler. Auzubillahi minash shaitan. Nizor koume ar edde hottú dormo bodoli feler, añára edde hottú guzuri, guzuri, guzuri foranar faní fua felai. Din Islam hédmot goró, din Islamore basalibólla kucíc goró. Din Islam Arkanor zominor maze abar tuthong goríbolla kucíc goró. Ó murubbi ókkol, ó alem ulama báiyain, ó mastor báiyain, ó guzurinne. Ar edde hottú óde óde nizor koumor Rohingya ókkol din bodoli feler, mani din bodoli feler. Ar edde hottú zat bodoli feler. Ar edde hottú zat bodoli feler. Dehá dile dekíba, no buzíba, zat bodoli de yián ki hoór ibá, Abu Majid en hoiba. Iíne din bodoli feler, ar edde hottú zat bodoli de yián ki zano né? Kempottú óiye dai dai iyóre de asé ziín bidecor maze, Yurupot, Amerikat, óre óre zargói. Iín zará zar, ítara guarantee di faribó né? Ítarar fuain sáin aibó de hín de asé, mani, Rohingya kuwalai faribó de, Rohingya kuwalaibó de híndilla tará guarantee di faribó né? Iín zat bodoli feler de. Honodinor guarantee di no faribó. Ítara dekír de zat bodoli feler de. Zone edde hottú din bodoli feler kempor maze, ar edde hottú nizor koume de asé zat bodoli feler. Tóile eçé fúna gane añára social mediar maze guzuriyóre de asé foranar faní fua felai de, yiánor faida ki? Ín kella gorí de bazi ókkol. Ar onora ín kella goródde? Endilla hálot zodi mumkin óile, añára de Arkanor zominor maze din Islam basaibar bajai, din Islamor maze toba gorí felai de endilla óibo. Rohingya to Rohingya táibo, lekin dormo Rohingya no, Islam no táibo. Dormo Islam no táibo, zat Rohingya no táibo. Buzó né? Dekí de hálot. Ín de asé ar hoó bosór mumkin táile kempor maze aró hondilla, hondilla Allah alam. Ó Allah, tui hefazot goris Allah. Te hás gorí añí kempor maze asó de hókkani alem ulama báiyain, murubbi ól, leháfora goijjó de, din Islamor hédmot goródde mastor báiyain, añí onorálla mukátab. Onora din basó. Aiyér de nosol nosol Rohingyar fuain ínore oinno dormot fara de zargói de hínottú basó. Din Islamor hédmot goró bazi ókkol. Endilla óile añára edde hottú Arkan, Arkan, azadi, azadi hoi mori zargói né, ar edde hottú koum de asé dormo bodoli feler, zat bodoli feler. Ínore hefazot goró. Allah bekkúnore buzíyore hókkan goríbolla toufik ata gorí douk bazi ókkol. Ín ar keñc ói zagói de hotá bazi ókkol. Buzó né? Añí aró mumkin tahkik gorí, kempottú hodún, total hodún Rohingya koum Kiristanor zat di de yián añí total uddú onoráre buzái dim. Buzón né? Añárar Arkanor maze Kiristan hoi no accíl, Hindu accíl, añárar koum Hindu accíl, Rohingya. Lekin Kiristan no accíl bazi ókkol. Aijja kempor maze aiyóre zeçé añára din Islamore basaibólla buli, hé, izzot basaibólla, din Islamore basaibólla, hé, fana guzin bonni, refugee bonni, eçé aiyóre aijja añárattú zat bodoli feler. Dormo bodoli feler bazi ókkol. Ín beci, beci, beci bura hotá ín. Bazi ókkol, añára ziyánolla jan dibolla toiyar. Aijja juddo jihad gorí nizor din Islamolla, nizor kolmare basaibólla, dinor Islamore basaibólla. Aijja híyan, aijja añárar góror bútore. Aijja añárar góror bútore bodoli zargói bazi ókkol. Añára mumkin kéyal gorír, lekin eçé añára dháke ki gorír añára no dekír. Hé, kempor maze hás gorí mamala ín kempot bazi ókkol, ó Rohingya alem ulama báiyain, kempor maze asé de hókkani alem ókkol. Ín onorar uore hók mane, ín onorar zimmadari. Onora ínore rukíbolla kucíc goró. Allaye hókkan goríbolla, Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Ó Allah, tui din Islamor hédmot goris Allah. Ya Rabbal Alamin.